Muntina um sopi u le naote ho jouse, nabonchauvin tuni vang hi nikho pha ahitai na. Good news seitau hitin tuni hi. Ipi a patna, ipi a chai a, ipi ti ka patna, ipi ti ka chai ding ham ti hi ken jong asei ji jong ka hetapon. Tunin vang, tu masang lang video a chutile, nikhat nini masang ho chu, ka previous video ho chutile, lhasetna jing, ahilouleh vangsetna jing, ngaidam thumna jing ahin na. Koi dia nom ding ham, nangho din jong nom pon tin, kei din jong anom pon, chule video hin ve ho jouse dingin jong anom pon, kanu kapa din jong anom pon, ka insung mi din jong anom pon, ka khosung ka vengsung din jong anom pon, ka nam mipite din jong anom pon a, mi jouse koima cha dinga nom lou ding ahi. Insung khat da bou chu nom ding ahin. Hiche, mi tu laitah hin, ka viral mama, ka tha, ipi ti kasei dam, ka thang deh jengin na. Ajeh chu, chapang chachan eimu jongle ipi nati ham, na mitlhi dona, na kana video kamu e ati jengin. Jachat chat jong umin, kiphat lamlam jong umin, thil dang dang a min eihet le kipa umin, ngaidam thum ji a min eihet kiti hi jachat chungnung um pen ahitan. Hijongle, ima jouse apha ding lang igel jeh uva chu, hichan chu isu uva, hichan hi hung hiu ahin, ka kipah thotho ve, boina imacha umpoi. Ken jong kabol dia lom kakibol a, ngaidam kathum ahin, ka themmo poi kati nom poi na, ajeh chu ka themmo e, video post kahi tan, thil phalou, thil se, ahilouleh mi toh kinahna thei, insung kiboina thei sei hih jongleng, a video post kahi tah jeh in ka themmo in aboi poi. Hiche lang chu chan chun ngau hitin, amahon, ken kasei didol, kabol didol, ngaidam kathum didol, kathum ahin, amahon eingaidam ham, eingaidam lou ham, kahe tapon, khoh kasa naisai poi. Eingaidam leu apha, eingaidam lou jongleu achuti chu tan tin, ken kabol didol, katoh didol, kakitoh ahitan, alhingsel in, alhingsel in kakilah jengin, nahon jong alhingsel a neihin lahpeh un lang, insung khat in vang alhingsel a alah lou le, amaho thu alah le, amaho thu ahitai. Kakipah e, hiche ngaidam thumna thu chu chan chun ngau hitin, amaho insung lang thu himhim seidau hitin, amaho chu, amaho in koi jeng tau hitin na. Tuhin eiho thu bou keu hitin, insung khat jeh a thilpha bol ingah diu ham, ti thu hi ihin sei diu ahin. Nei ngaidam lang buhsi kabe in kakhu khu jeng. Insung khat jeh a thilpha bol ingah diu ham. Hiche, ipi ham mihem hi, ihung lhaset val a, ahilouleh, ilunggel, khatvei lunggel a dinga chu, koi thusei hile, ilunggel in ping anti tengle chun, gel lou lou ding hi kin gel ji ahin. Hiche video kabol a ngaidam kathum ni nikho a, ngaidam thum gati le jachat um jap jin, apha ding lang ahin ima jouse, kineosah hi neona hipoi ti chu nahe cheh ute. Ngaidam kathumna nikho in, thilpha bol jong kangah paipai ding ahitai, ti chu kana seijin ahile. Hiche thilpha bol kangah ding ahitai kati nikho a pat na chun, kalunggel anom momo jing khat umin na, kalunggel hin asuhsah um thei poi, kalungsunga hin ipi ham, thilpha bol kangah ding ahitai kiti chu kalungthim a hin anom momo khat jing aumin, ibola hiche ho ji ipua nangah got ham, ibola lhepna nakijosah got ham ti tabang khat thilpha bol ngah lou ding, ajeh chu hiche thilpha bol ngah ahile hiche te insung chu kipah ding, hinlah meithai genthei chaga kithopi ding, eiho nam sunga, Kuki nam sunga adim adoh a um ho hi achan didol ahilouleh, ipi ham, vil ding tampi um ho hi, vil louva um ding chu um ta ding chu ka lunggel in aging, aging, aging jeng in na. Ka lunggel anom mo ji lheh jeng in, ka imut jong le ka lung among poi, nilhum kei kei jong ka lung among poi, ka che le ka vale na jong ka lungsunga chun ipi ham doubt khat ka nei jeng tabang khat khun aum in. Thilpha bol ngah ding kiti chu kei dinga ana hilou ahi ti dan ahi in, chunga eisempa nom lou ahi in tin, ka lungsunga chu ngah hih in, ngah hih in bol in, mi na kithopi ding khu jat, kithopi ding ngaicha khu jat um a, ibola chu na ngah got ham, ti khat chu ka lungthim a chu um um jing jeh a chu hiche video hi kan sep kit ahi in, insung khat jeh in thilpha bol hi ngah ding vang ka dei kit tapon, ka hung kigel lha kit tan na, thilpha bol i ngah lou diuvin, ka nam mipite ho koma ka hin phongdoh in, amaho insung koma chu ken jong ka ngah, thilpha bol ka ngah da tai, ka ngah pai pai bol thei nge ka til, na ngah nom le ngah in eiti jong hin, ahivanga ka ngah lou de. Na ngah nom le ngah in ati lai tah u chu thangtomna a ka kilah ding ka ngah lou de na. Ibola thilpha bol i ngah diu vang amaho jeh na. Amaho i kithopi u la hilou. Pathen lungdei bol ihiuva, i nam mipite lungdei bol ihiuva, i kithopite kipah uva chu la na. Akipah lou khat jeh a ibola thilpha bol i ngah diu ham. I ngah naisai lou diu ahi. Thilpha bol ngah tah sanga, koi hitam khat in hin tilkhouna chun, hiche na thilto hi, Pathen in thilpha bol na ngah na dinga na tosah hilouvin, na hin support atam cheh joh na ding, Pathen in na dopsang be nom jeh a hiche hi na tosah ahi anti chun, ka lunggel tong kha in ka kipah lheh jeng e. Chule, hiche, ipi ham tulai chu vangsetna iti diu ham ahilou le, lunggel khel ahilou le, kihet them louna tah tampi um jeh in, tulai chu hinkho man genthei um lheh jeng in, hinla, hiche sunga, hapta khat ho hung hi ding ahitan na, jingkah nilhah hen lang, sun hen lang, koi hijongle, phone call hin bol hen lang, WhatsApp hen lang, Facebook hen lang, Insta hen lang, ipi lampi hijongle, eihin tilkhou va, ahilou le, ipi ham, eitilkhou va, ipi ti sei dam, houlim hi ka them behseh ji pon, eihung tilkhou va, ahilou le, eihung lhamona in, eihung lhamona, eihung tilkhou va, sopi u le nao, social media a hin lang, tahmel a hijongle, naboncha chung uva sei jou lou kipa thu kan seijin, a iti a ka kihet khah pi lou lou, ka inheng, ka inkom, ka tipu in gamla hoi lang lang a kona, ka kihou khah pi lou, ka kihet khah pi lou louvin jong, eihin call in, eihin text in, eihin lhamon in, eihin tilkhou uvin, na chung cheh uva sei jou lou kipa thu kan seijin, chuteng tah le, hiche ka thilbol hi, i nam sung uva 100 lah a 99 in ei support in, insung khat in bou ei support lou ahi, ati jong chu kan phondoh ahi in, 99 te chunga kipa thu kan seijin, chuteng le insung khat te chunga jong sei jou lou kipa thu kan seijin ahi. Ajeh chu tu masanga sanga tua hi, ha bol a hung kibol jo diu va, tilkhouna nasatah in ka kilah in, thilse chu thilpha lang in ka kiheidoh in, Pathen ka thangvah in a. Chuteng le, hiche, hitabang boina kitoh sunga, sopi u le nao seh hilouvin, ja um tah lamkai len tah tah, nam lamkai hen lang, ahilou le, abah bah a lamkai hen lang, pastor evangelist hen lang, koi hijongle, eihin tilkhou va, tahmel a eikimutopi a, tampi aumin, amin ho ka phondoh nom pon, chutah le koi koi hi ham ti ho ka phondoh nom pon, hijongle nangho jouse chunga kipa thu ka seijin. Hiche hi ka thilpha bol ka ngah got hi kan ngah lou ding. Tu masanga sang hoi jo le pha jo a, Pathen le ka nam mipi ten eihin lungsetna, eihin support na hile hoi jo be cheh cheh kan bol ding ti jong chu kan phondoh ahi in. Ima jouse hi Pathen jal le, nangho jouse jal a hi hung machal kit diu ahi ti jong chu kan sei ahi in, ka kipah lheh jengin, chutah le hiche, video i ga sem nauva chun, kei personal tah in boina hahsatna tampi tona jongleng, chapangte insungin vangphatpi nan anei uvin, ka kipah mama e. Ken vangsetpi jongleng, kei vangsetna chu imacha ahipon, simkham seikham jong ahipon, chapangte insungin Pathen thangvahna anei uva, kipana maicham sepna anei uva, Amaho insung niseh a mitlhi long puma kap ma penga maute chu tuhin niseh in Pathen koma kipa thu aseijun, sopi u le nao mun chom mun chom a konin avel uvin, taona amanpeh un, thilpeh apeuvin, amaho jong akipah un, amaho chapangte insung mi akipah u kamu chu, akipah u kamu chun, kei genthei neose eisuhmilsah in, tuhin kipana, kalungthim sunga hin, kipana dihtah, kipana, tu masanga kipana sanga chun, kipana lentah eipeh na in, kakipah lheh jenge, kei vangsetna, kei boina chu imacha hi naisai poi. Amaho akipa phot le lhing ahitai. Chule, thil khat kaga suhchen kit nom khat chu, clarification ti kit diu ham. Mi tampi hin salam satna eigel uvin na. Ipi ham salam sat jong chu kahepon, ipi khu ibol a, video ipost a salam kisatna ham, ipi kibol ham, salam sat kiti khu ipi kiseina ham jong kahepon. Mi tampi hin salam sat dan in eigel uvin na. Ahi naisai poi, imacha kasat naisai pon. Sa phe khat ahilou le, athao khat hal keh jong kasat pon. Chuteng le cha drop khat jong kadom pon, imacha boina katoh poi, sopi u le naote ho. Thu hi ahilou lang lang beh in nana kithansah uvin na. Salam jong asatsah uve, cha ho jong adopsah uve, ahilou le ngaidam ho akithumsah uve, nati u chu adihlou ahi na, alungset tah in ana gel tho un lang. Apha apoh tho u ahin, practical in vang kaga bol poi. Tuhin athu hi athip tan, sei jong sei sei da tau hitin, kei jong kachim val jeng tan, amaho koma direct a ka text a, he nu, nin text text text, kachim in kachim behseh jenge, don jong nin don don ten, ken jong nangho hin text hih nge, chu jong hin suboi hih nge kati a, kathip u tan, kakichai u tan, amahon kangaidam e, ahilou le, kahethem tai chute khate jong chu in ti pouvin, eingaidam ham, eingaidam lou ham chu kahe tapon. Tichun kathip beh tauvin, kanam mipite hon jong lungset tah in, amaho thu jong sei sei da utin, hiche boina thu hi thipsan jeng u hitin, malama iti ikithu uva, pan iti ila uva, chapangte insung hi hoitah a ivetkol uva iti malam hinkho a ikithu khom diu ham ti joh hi sei tau tin pan la khom jo hite ti chu kahin ti ma hin. Tua hin, kipa um tah khat chu chapang ho jong, tunin kaga kimupi kit in hinla amaho jong, amel su, amai su, alhai silsel tan, masanga sangin akipah jo uve ti kaga mu in, chutah le apa jong, ipi ham gamtin kin khan tu la kiphalam lheh jengin chule a inko, koi ko ho jong kiphalam lheh jengin hinla, amaho kiphatlam chule kei thilto chu imacha ahipon, amaho insunga vangphatna lhun be joh hi Pathen thangvah umin ahi na. Ateng le, kipa um tah khat chu next video a pat na hi kipana video jeng hiding, ngaidam thumna video umlou ding ahitan. Na, Pathen in phasah ahile, ngaidam thumna video jong ibol doh got lou diu ahitan. Malama jong ken jong chih theinan hin nei jing kating. Ateng le next video langa hi vangphat um tah khat chu apa hi jen thei chana hin jen diu, apa kijenna ahilou le, BP stroke jeh a, aveilang khut le, aveilang keng chat thei talou chu ihin cha thei sah got diu ahin, doctor thupi tahtah, doctor loupi tahtah, doctor them tahtah jong akikihoupi tan, chu jong chu good news ahin, next video lang le hoilai ijen u ham, iti ti ham ti jong chu in mu diu ahin, ana lungneo tauhen ti jong chu kahin sei ahin, teng le chapang ho jong, hoitah school ho jong hung kai ding, ateng le mun chom mun chom a um sopi u le nao ti ho a kona kithopina hung ho jong chu hoitah in everything is safe ahin na. Safe thetna hoitah a kakoi jin, hiche kithopina bol nom ho chu ahung lhung ding Wednesday ni gei ham khat khu, kithopina nahin thot thei nalai u ahin, Thursday ni le ahung lhung ding, tu Thursday ni le pehdohna kakinei ding ahitan. Ijat idondoh ham, ijat ipehdoh ham ti ho jong chu, hiche kipehdoh nikho teng chule details tah hoitah kin seitan tin, amaho insung mi hi, hoitah a kipana maisu peh diu, a insung kikhel leu leu, akhang khang a kikhel leu leu di hi jongle, nikhat ni ni, hapta khat hapta ni, lha khat lha ni, kum khat kum ni beh, kikhel a, kipana maisu, ahilou le Pathen koma kipa thu seina, thangvahna ineisah diu hi kadei lheh jengin, muntina um sopi u le naote ho jong kithokhom utin panla utin, keima hi imacha kahipoi. Keima changval a imacha jong kaboldoh theipoi. Sumsanna seki khat jong nei kahipoi. Hijongle, nangho jouse jal a hichan chan kin pha ahibouvin, hijeh a chun nangho chunga kipa thu kasei e. Chutah le, ahethem lou mi khat le ni comment a hung phun ji ahilou le ipi ham aum jin khatvei. Ipi ti sei diu ham. Ahethem lou ho dingin khatvei hin suchen kit ing kating. Mi ikithopi a le video camera la angaipoi. Thilpha bolna hipouve, ahilou le ipi ham gamtin hin sei hi mi aum ji e. Nangho hin ipi ti kisei le nahethem diu hitam. Pan kithopina a pang, pan hung la kha la nahipouvin hiche ho hin sei ho. Cheng khat hin toh la naum khapouvin, seki hin toh la naum khapouvin. Ahile mi thilbol hi ibola nahi ti kikum u ham. Hiche video kabol a chu na ipi u asuhset hi ham. Ole video thilpha kibol a video khan kap chu jan le namangsetpi a, jan le imu theilou a, gentheina napeh hi ham. Hiche video kan bol chun na ipi asuh, ole na inchen atoh kha ham. Na sopi na u na nao video chun asuh kha ham. Sei lou lou ding, phun lou lou ding, kikum lou lou na ding, kikum pou tin na. Hiche video ka bol a, group ma ka bol jet u hi a chu, ka group members ho toh i nam mipi ten amu thei dinga chu proof mong mong khan pe hih in. Ating le abana chu, second point a chu, hiche video khan bol jet na chu, amu lou lou, amu kha lou lou, ahe kha lou lou, ahin hetna, amahon jong kithopina, amaho abol uva, nikhat nini jong le, hapta khat hapta ni jong le, neh le chah akichohna ding, athot u chu ipi ase um am. Ole amahon, min akithopi u chu na sum u se la ham. Hiche video ka bol lou va, hile ken, 5000 ka pe lot lot na chu, nikhat nini kah a jong aneh achai thei u hi. Video ka bol jeh na 10,000, 20,000, 30,000 amu uva le, kum khat sung anchang neh ding akichoh uva le, amaho dinga phachom lou ham ole. Hiche ken ka pe akichai chai le an angol pat diu chu na dei u hi ham na. Sei lou lou ding hi tampi sei ji uvin. Hiche video ka bol a chu na ipi u atoh kha ham. Na vet nom lou uva le, skip uvin lang vet da uvin lang. Achom video YouTube ma khu video a, ve khu, ve nilhum ve khu a, nang pi na pat na te gei ve jong le chun. Video khu ve chai pon na ta tampi millions, million, billion video um ahi bou. Ibola hiche video kibol ji pou a nung phu na, i vet nom lou a i dem ding a hile. Vahse sei dan le, ka tolmang le kichai ti a, i vet nom lou a le, tolmang le kichai jeng lou ham na. I ga ve uvin phun na ding seiset na ding ka hol uvin. Kei ka lungdong mong mong e, eimi, eiho Kuki nam sunga thil bol jong hi, tijat um ta hi na. Thil pha i bol khel thet le, boina tun thei hi na. Ajat jat, ja kha lou lou, ja ding. Kei, ka lhisona chu, insung khat in hin gih ji ahilou le, ipi pi in bol ji na ka lhiso ahi pon na. Ken mit na mu thei Pathen a ka nei hiche leiset na, ka nu le ka pa hi ken. Amitlhi lon ding ka dei lou, alhaset ding, alungnop mo ding ka dei lou khat nahon. In gap cha gap nu su ti a nei ga ho chu ka pu nat he na ken. Ka Pathen na tam dan uva ka gel he. Mu thei lou Pathen chu ti le vana um pa ahi ta. Mit na mu thei i Pathen chu i nu le i pa ahi. Ken ja ta a ngailut ta a, alungnop mo ding ka dei lou pen khat nahon. Nu su pa jang cha gap hoi lang lang gam tin na si ka pu nat ahi bou ve. Hoi lang lang, salam nong sat ding, cha nong ngaidam nong thum ding, na tu na be hoi lang lang, nin ko sa chu chu ka pu nat jeh a ka mitlhi lung ahi nai sai poi, ana hethem un. Ken, ka pu nat pen chu, Kuki nam sunga thil pha ka bol jeh na, ka nu le ka pa tia na tam chat vai chu ka pu nat ahi. Chi a chu, thil pha bol nga ding ka na ti ahi bou na. Kei chu na, nei tam na nom nom, nei tam li jong leu chun kho ka sa nai sai poi kei chu na. Kho ka sa nai sai poi, hinla, lungset ten ka ngaida pen hi. Nu su pa jang ahilou le, chap gap in gap kiti hoi ka ngai nom lou ahi. Sei jong hin sei hun lang chule, avel jong hin sei kit hun lang. Tua nan sei jong chu ka pu nat khop set ahi tai, akal kiti hin sei hun. Ngai jong ka ngai nom poi. Nangho chun imacha na gel lou mai thei uve, nu su pa jang kiti ho chu. Na kam a chu hung mo pot pot ni mai thei, ahivanga chu aja te ding chu umdan chu nangho tabang hi ving kating. Kei jong chu nu su pa jang mang jap jap hi ing kating hileng. Nan sei u chu imacha lou a ka gel mai thei, ahivang kin ka man kha le hel pao khat na nin ho chu kin ka pu na chi a chu, ka lhi lunga ka lha si e bou ve. Thil kei nin gi uva hoi lang lang gam tin nin bol chu kho ka sa nai sai poi. Koi thusei le ka mitmul jong aphe nai sai poi na. Ajeh chu ka nam mipi 199 in ei support chu la ipi bol a ka lung neo ding ham. Hinla ka ngai nom lou tah thucheng ho a. Kei video bol, kei thil bol jeh a ka nu ka pa in suhkhel neilou, ka nu ka pa tia nan ho chu ka pu nat ahi bou ve. Adang imacha ka pu na nai sai poi na. Ka nu ka pa tia ahung kiminpha ahilou le, jamo thu ahung kihou kit lou dinga ngaidam ka thum ahi bou ve, theng theng a sei dinga. Kei nei hou nom nom na nei hou seh uvin lang, nei lo nom nom nei lo uvin lang. Na bol nom nom kibol uvin ahivanga. Suhkhel neilou, bolkhel neilou, ka nu le ka pa hi. Nangho nop nop ma hou ding ahipoi, nangho nop nop ma sei ding ahipoi. Chuchu, nei na hethem peh diuva ka sei hin chule, totna hihen lang, kidaina hihen lang ipi jongle, nu su pa jang kiti ho hi sei jong sei ngai ahipoi na. Ating le, chapa gap in gap kiti ho hi. Eihon tot nopna, i dei dei a, i nop nop ma i sei vang uva hi. A meaning hi phatah a i gel a la chapa gap kiti chu tijat um a um hi. In gap kiti jong chu tijat um a um hi na. Sei ngai ngai lou, sei ngai lou lou ding, pao man lou lou ding hi mang pou hitin kitim jep u te ti chu kan sei. Eiho in i kam a ma don don a i mo sei sei vang uva chu ana ja te ding ahilou le, ana ngai te ding a chu. Umdan chu, nang chu, insunga, insung maicham sem kha lou. Na nop nop na pao man chu na dei dei, jamo thu ajat jat, min ajah kha lou long na sei mai thei hinla, na seina te, na kidaipi te, insung chu, insung maicham a, kikhou kha jing te, phatah a, nu le pa, pi le pu, u le nao ja te ahi a, hitabang pao jamo, ja kha lou insung na kitam kha nge nge a le, nangin totna in anop nop nan sei jong chun amaho chun akilah khel uva le boina na sui thei uve ti chu kan hetsah ahin, pao ngeilou ho mang da utin. Itham a mi na tam jong le, insung sukha thei hilou, ahilou le, mi sukha thei hilou, mi lungsung tong kha thei hilou va hin, kidaipi nang tot nin lang, ahilou le, lunghang un akhoh anai sai poi hijongle, mi lungsung tong kha thei, min aman ajah kha lou lou ho seipeh pou tin, lungnop mosah pou te ti jong chu kan sei ahin. Achaina pen a kan sei nom chu, insung khat toh kihetthem to louna jeh in thilpha bol i ngah lou diu. Tua sanga eihin ngailu ding jong Pathen in ka nam mipite tampi hin pe uvin tin. Chutah le tua sang hoi jo le pha jo a i thilbol u, i thilpha bol u hin jom theina dingin Pathen in i nam mipite lungsung thu hin sei in tin, eihin support tam in tin, chule eihin lhamon jing a, nitin phat tin a, eihin kithopi a, eihin tilkhou a, chule sum le pai lang hen lang, eihin tosot jing a, ka group members ho, Hope Foundation group members ho in, chuteng le keng le kang mun tina um sopi u le nao, Hope Foundation group ma jao lou, financial langa support hin bol ho jouse chunga jong sei jou lou kipa thu kan sei je. Hiche Hope Foundation group ma, thilpha bolna group ma jao nom sopi u le nao na um kha uva jongle comment a hi, hiche description hen lang comment hi jongle Hope Foundation group WhatsApp link kan koi ding ahin, chua kona nan join thei, ahilou le ka number a kona jong nin text uva nahung jao thei. Lhase a 10, 20, 100, 200 jo kham kham, kipehna kham kham i sei khom uva, neilou genthei, meithai chaga kithopina hi pan i lah jing diu hi eiho dinga thupi pen ahin. Sopi u le nao te ho, hiche good news hi hen lang, ahilou le hung phunna hi hen lang, ipi jongle kahin seidohna sunga chu, khat chang val a dinga kilah khelna jong um mai thei, ahilou le hiche lai na sei, hiche na sei chu ka dei poi tia um jong na um mai thei u ahin. Dei val jeh a, mihem hi jeh a seikhel sei val um a le lungset tah in nei ngaidam un lang. Cheng khat cheng ni ka sei kha ka bol kha um a le, Pathen in ibonchauvin phatthei eiboh peh tauhen ti chu achaina pen a kan sei ahin. Ka houlimna, manduh mandah sei hi hih jongleng, achaina gei ihung vetpeh a sopi u le nao te ho chunga Sei jou lou kipa thu kan sei e. Maban in ki support u hitin, machal khom jing u hite. Keima ka changval in imacha kahi jou poi. Mi khat changval in imacha ahi jou poi. Nang le kei kithu khom a, pan ilah khom teng le, sangtah igei diu ahi ti chu achaina pen a kan sei, ka kipah e. Bye.